Fuck's sake! Sa'm byd ar y radio. Dwi'n meddwl os beth da Nadolig iawn yma. Ah, diwn. Gwahoddiad i bawb. Agor y drws. A ges i tipyn o fran. Sionc corn ar y llawr a photel sherry yn ei law. Wow! O na, ydw wedi llaw Tom Corn.